Sotiana ram terang arong arat atumpian perang kiamai kang nipon. Lakhain ko rapon nilip konstituensi ke parlo Sotiana ram terang arong arat atumpian perang kiamai kang nipon. Lason si kedam tang surihini ra create rock aningkan pen VTI NGO pen nilip abarim PLCC chairman Winson Ronghang lapen borsali teron atum kacekak tun ateng pen kepapleng pipon pedet ajok ram terang arong arat mate elephant corridor arong arat atum pen induk cepak langpon tangti rong arat atum pen herang kia thengnu ningkang samse cepak lang dun alam the le ar chupon sina chukiola pen nil tuma herang ke Harson teron nangkilo birta public TV Karbiang lo. To kacing hon korte arat kado kavi tum han ta nili akiro pilo la pen la e tum pherang ke abitung tum apan ni tum kachopha mate ke chothan ji alam thi ni tum chopha ke la hen lo a thema pima pulote ni tum ma NDO tum nanga che cha ka ting pen ni tum phan niligi pi pe pin pugeni tum ta pune de lo आधा % ni tum mang pilo आधा% bani tum na pi athema pulote ni tum ban hem bhiti nanga che chak ke lang tum don ben chiri ni sini tum nanga che chak do sidame chiri si bang ke ni tum long lo chiri si bang ni tum long le de lo la pente hidi long le ta don kresir ke barata tum phan abang putin adona puta da hapre si ka che chak do lo sidame ni tum don proxy ahem tu na tum bang ke along le ahi di long le long lo sitame long ta long nak lo athepi ma bulo de ni tum miadi nang tok nang kuri PS ni tum nang PG bulo ta miadi pulang ma ni tum han la ke long tang atum ta pinya ni anta 100 potan da ni tum ke long le de lo la pe pota ke do malik tum ahem phu tum long le hem phu tum sitame men nang pa che la ji pu sini tum na pu sitame nang pa che la le de lo pinya ni anta la pentela halak don kresir ke bang bong pendon proxy velang ke long bad baki tum an ke pinyal ni anta long le chithek long le la asi along le ni tum hana pi bo ka chicha ke inut ke dagli tum ni liblo win rong hang la pente hala ni tum borsali teron la pente hala inut ke bang asu te ma deuri dilip deuri ala tum bang thom sini tum han alam chak na kidang lo sitamini tum jate long le pugeni tum pune de lo sitamila don proxy aphai bang long lo ke long men ta li de lo na sinale tum media hoy pen la pen ni tum rat ke chari ne nil than pitha la pen ni pangdak pitha pusi na tum mara chuning ri lo la pen ni tum local MC bhanta lobson dak thaksi nili ching ki pidun tha nili than pidun tha pusi nale tum angnu ni tum alam jai lo la pen te ni tum CM yen tum han an tame ni tum han nangjur pitha pusi ni tum kado gawe rat hoy pen na tum midiang nu nangchun ye nangchun ri tum do karlo kardom akero pipar piglo media atum phan nangli tum phan ke phanang ko alam the bangela halo suri hinira great shock aninkan pen sinili tum la so long along ri long mate sorong NGO tum nang wan lo nili tum phan nang chak teng pen ke pleng play alam se pini nang tum phan ke phan nang ko alam la halo athege nili tum phan long le hidi long le la pen hem bhiti chiri hini nang piji bolo chiri sisi nang pilo doning kre sirke pen la pen hidi long le hapre sinang piji bolo penang tum don troxian ba ke pilo la pen ke long le benangan dulang nasi labang solong le nili tumaphan komentu si labang solong le nang pijima la benjong si labang solong le nili tumaphan nang pijek chit lo bolo dangte ba nili tum akar event pleng play bolo dangte nili tuma frank ke ot kang arong mana long setame nili tum chidam nang kok bo athege non ke munit nang pima nang cha nang jar bom lo along le bangela dak 19 house mate don kreser ke pen dak don piluma chiring koi long lege dak don kreser ke doji lake chitang te laposi
nili tum asumar tum non nang chan bom lo non nili tum ki dui ko na lo lapo si nili tum aphan jong si labang sa hi dilong leta nang pitek thelo bolo dang te nili tum aprang ke ote ka ngadim sitame arong man tame chedam thunang kokpo lapen jong si labang so long le nang pi bolo dang te nili tum aprang ateng son chuklem chedam thekpo lahalo nili hen ben ka pachini alam thi lapen do thulang nili tum MDC sitame dak labang so sutiana labang so ram terang rong abang so atuwar phantame nang chi chakdo alang li sitame abang so tuwar nang piji pinangan ning kan ben nang chi chak sita piniani anda abang so atuwar avelang asi abang so atuwar sitame nang piji phan nili tum nili hin hoi ben tame chuning ridon kadom na apang si jana tama kherang ke abitung ma si jana kero bilo nei tum media ke chopa dama thel han la ni tum han WTI tum nake che chak aga son pen ke play ajoy de sina tum hana than lo hi dia long le la pen hem biti blo hem biti bang kiri siwet la pen ke hi dia long le bang hapre si blo hapre si tame ke long tang ta pota long le dala la pen ke long le lang tum da ula asi ni tum han nang jol pi tu tha pun na tum ni tum apang ke do ke ni tum kalamati area sidolo stamila WTI la NGO tum pen ni tum phan la son nang ki chak pen ni tum phan la dagwan bang lo bena tum nang chak pan lo la lo long le ta na tum thanang ne la pen hidi long le ta na tum thanang ne ni tum nang piji pu sa tum nang ki chak lo stamila nang ki chak lo yak pi lo long hidi long le tum stame ya tum hang long lo la ke long le tum ang omun nak lo la pen la ke long tum bang stame pota pi pi lo la pen an parta hi ladak hem biti stame don chiri hini polo chiri si bangke pibitara chiri si ni phana picture lo lan velo la se ni tum phana chak ke play ke do kok na join ni si media to hoi pa phan sami tum phana ko the ke la lo